yeɣlin akk ɣef tmurt. Voilà. Aywa. Am akka d-nenna akkagi, ass-agi nusa-d ad nerr tajmilt i gma-tneɣ Caɛban Meẓyan, ad asen-yeɛfu Rebbi akk ccuhada-nneɣ. Ccuhada-nneɣ, ma nenna-d ccuhada n Yiɣil Beẓru, s yisem-iw, s yisem n Yiɣil Beẓru, ad rreɣ tajmilt i s kra n win d-yusan ar dagi, ad iẓur dagi le carré des martyrs n Yiɣil Beẓru. Iɣil Beẓru yefka-d, acḥal d-yefka? Yefka-d 50 ccuhada. U ccuhada, ay atmaten, mačči d acekran i d-cekkreɣ, xedmen akk lwajeb-nsen, armi wwḍen leɛfu Rebbi, ulac win yerfden ifassen-is. Ffɣen d les jeunes, sɛan 18 n sna, 17 n sna. Kufḥen armi wwḍen leɛfu Rebbi. Tura acu ara d-iniɣ? Ad irḥem Rebbi ccuhada. Amezruy meqqer. Amezruy n Yiɣil Beẓru meqqer. Ma nenna-d Iɣil Beẓru, Iɣil Beẓru d Iɣil Beẓru i d-ifkan 50 ccuhada i yeṭṭfen di nnif-nsen armi tefra lgerra, ur rfiden leslaḥ, ur rfiden. Iɣil Beẓru ɛeṣren-t. Xedmen fell-as la grève dagi, anat ama d lexrif ama d aynat ur d-ffɣen ara, lkapitan Oudinot. Tlata wagguren n lexrif ur ffiɣen ara. Aman yettserriḥ-asen yiwwas s wass. Alors, Iɣil Beẓru yeṭṭef di nnif-is, ad asen-yeɛfu Rebbi ccuhada-nneɣ. Xedmen lwajeb-nsen armi wwḍen akk leɛfu. Tura ad aɣ-yefk lfatiḥa awal-nneɣ i ccix-nneɣ, ad aɣ-d-yini awal lɛali, axaṭer ccix-nneɣ d abaḥan. Yezga iḥemmel ccuhada, iḥemmel, awal ar ccix-nneɣ, ad aɣ-yefk lfatiḥa, ad aɣ-d-yini kra imeslayen lɛali. كل حال، كل ما تضاقم، على كل حال، يسمح فيك، يسمح فيك. الشهداء نغ أثني يرحم ربي إن شاء الله. أسن ربي هدي الخير إن شاء الله. هذيك ربي الشفاعة عندنا إن شاء الله. هذيك ربي طفنا فوس الرحمن ربي إن شاء الله. أثني جاء ربي مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا. آمين. الحضور بنية الجميع kra yellan dagi ur yili lmeḥrum wala ccaqi إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Ɣ-inewwer Rebbi s nnur-is إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Ad-ihdu Rebbi si سواء السبيل إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Aɣ-iǧǧa Rebbi من الآمنين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. آمين. الحمد لله رب العالمين. I taddart akk s lǧemla ad izin Rebbi lxawa. آمين. Ad istuqet Rebbi lmumnin lɛamilin إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Ad ig Rebbi s kra yettɛettiben ad iɣellet إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Kra ixeddmen lxir, ad s-ifk Rebbi lxir derya men derya إن شاء الله. آمين. Ad as-nernu i ṛṛayis lbaladiya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛuzz Rebbi إن شاء الله. آمين. Ad tettqadareḍ ccuhada, ad k-iɛuzz Rebbi إن شاء الله. آمين. Ad tbeddleḍ i lmuḍeɛ-agi n ccuhada إن شاء الله, ad k-ig Rebbi lḥerma إن شاء الله. آمين. Ad ig Rebbi s kra n wigad yettɛezzun ccuhada, ad t-iɛuzz Rebbi. آمين. S kra n wigad i sen-yerran lḥerma, ad s-ig Rebbi إن شاء الله. آمين. Ad ig Rebbi ad s-ṭṭfen afus ar ṛṛeḥma Rebbi إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Kra n win ad ten-iɛuzzen إن شاء الله. آمين. Ad ig ad tt-nernu yurkulli i imjuhad i d-iqqimen إن شاء الله. Ad iǧǧ Rebbi lbaraka-nsen إن شاء الله. Ad ten-iḥcer Rebbi d watmaten-nsen إن شاء الله. مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك. Ad tt-nernu i kul usra tɣriya irkulli, ama d tilawin n ccuhada, ama d arraw-nsen, ama d atmaten-nsen. Ad iǧǧ Rebbi deg-sen lbaraka إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Ad ig Rebbi إن شاء الله lbaraka n ccuhada ur ten-tettaǧǧa ara إن شاء الله. آمين إن شاء الله. Ad ig Rebbi ad tecfa, ad tenfeɛ إن شاء الله. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. I tmurt-nneɣ ad s-d-ifk Rebbi lehna إن شاء الله. آمين. Ad ig Rebbi s iman zzayed lxir إن شاء الله. آمين. Di leɛnaya n Rebbi, di leɛnaya n Rebbi, di leɛnaya n Rebbi إن شاء الله. آمين. آمين. الحمد لله رب العالمين. Iɣriben s lǧemla, wǧen aɣrib di tmura إن شاء الله. Sen-isewṣel Rebbi hidya lxir إن شاء الله. آمين. Sen-id-ijmeɛ Rebbi bxir wa ɛla xir إن شاء الله. آمين. Ad issemlil Rebbi tasa d wi turwen إن شاء الله. آمين إن شاء الله. آمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. Init amin a ssaddat. آمين. الحمد لله رب العالمين. Ad yerḥem Rebbi. إخواني لا تنسوا شهداءكم اللي ضحوا. صوتهم من القبور يناديكم. اسمعوا لهذا الصوت يا عباد حتمي. اتحاد عنواننا، تضحية شعارنا، حرية غايتنا، يحيا الوطن. La médaille, inchallah. Inchallah. Inchallah, leɛquba i 13 n amkan-is ilaq. صحيح، صحيح.